Mata upu se fulufa, o le faa mawhanawhananga. Israelu i nā toi fo i mai ia ia Yehova lo watua, a waola wangasala wa e pa uai. I nā sauni atu ia ni a outou upu, ma toi fo i atu ia Yehova. Ia outou whape atu ia te ia. Ia e ave esea ngasala uma. Matali le leia mai. Mātou te avatu lava taulanga o mātou laungutu. E le whaola ina i mātou e asuria. Mātou te le ti e solo whanua. Mātou te le toi whapeane lava i ngā luenga o mātou lima. O mātou watua ia. A wae lofangia e oe le mātua oti. O te whaamalolo ina lo lātou liliu ese. O te alofa fua i ate i lātou. A wāua liliu ese ina lo uwita i ate i lātou. E avea u masau ia Israelu. E funga mai o ia e peio le Susana. E so solo na a e peio le Panona. E tutupu ae o na tatupu. E peio le olive lo na matangofie. E manongi fo ia e peio le Panona. O i lātou o e no nofo i lalo ifo lo na Paolo. E toeola mai i lātou e peio saito. E fua mai e peio le vine. E ta ua o ia. E peio le waina o le Panona. E whapea mai e wharaima. Se a ea sa uto e mea e whai i tupua. Ua o tali atu, ma vava ai atu i a te ia. E peio se pe rosi la ola a unei. E maua lau fua ma i a te au. Po ai se tasi ua poto. E ilo lava e ia nā mea. Po ai le whaauta. E ilo ai e ia. A wā ua tonu alau Yehova. E sāwa vali ai e ua mio tonu. A o e fo vale. E tau te vai i lātou.